بسم الله الرحمن الرحيم. إذا مرحبا بكم في البارتي الثانية من مراجعة الفرد الأول للسنة الثانية إعدادي خيار فرنسي الدورة الأولى. دونك غادي نشوفو دابا واحد ليكزيرسيس في لا جيومتري. دونك لا كيستيون دونك سوا A, B, C, D un rectangle de centre O. دونك عندنا A, B, C, D c'est un rectangle اللي مستطيل مركزه O يعني دو سونتر O. دونك غنديرو تقاطع القطرين وغادي نحصلو على لو بوين او هي لو بوين d'intersection ديال لي دو دياغونال ديال هاد rectangle. مزيان. Donc la question 1, donc construire les points A' et C', les symétriques respectifs du point A et C par rapport à la droite BD. يعني غادي نمشيو نرسمو دونك اش كتعني ريسبكتيف يعني على التوالي، يعني ان A' هي لو سيميتريك دو A par rapport à BD et C' هي لو سيميتريك دو C par rapport à BD. يعني في عوض ما نقولو construire le point A', le symétrique de point A par rapport à la droite BD, et construire le point C', le symétrique de point C par rapport à la droite BD. Donc جمعناهم جملة واحدة وقلنا les symétriques respectifs. يعني بأن A' هو le symétrique ديال A par rapport à BD و C' هو le symétrique de C par rapport à BD. مزيان. دابا باش نرسمو le symétrique le point A par rapport à la droite BD. Donc par rapport à la droite BD, donc BD à la droite هو l'axe de symétrie. هو l'axe de symétrie. إذا كان هو l'axe de symétrie دائما تنبداو هذاك البوان ترسموا واحد المستقيم اللي تيمر من A وتيكون perpendiculaire على l'axe de symétrie يعني عمودي على محور التماثل. l'axe de symétrie هو BD. وغادي نرسمو دونك هذا donc on a dit qu'on est perpendiculaire donc غادي نكملو traçage donc هذا donc انا غادي نرسمو ديما كنرسمو واحد لا droite qui passe par H qui passe par A et perpendiculaire à l'axe de symétrie. دابا غادي نمشيو ناخدو هذا ديستونس هادي كتساوي هذا ديستونس ونحصلو على لو سيميتريك. دونك هنا نتوما تاخدو الكومبا غتستعملو الكومبا. دونك غادي غنستعمل انايا ناخد القياس بالمسطره. دونك غناخد هاد لا ديستونس هادي مثلا تتساوي هذا ديستونس. اذا غادي نلقى لو بوين هنايا ها هي لو بوين. هذا هو لو بوين. نتوما استعملوا البركال. دونك غادير A'. مزيان. دونك هاد لا ديستونس تتساوي هاد لا ديستونس. alors le point A' هي لو سيميتريك دو point A par rapport à la droite BD. مزيان. نمشيو دابا نرسمو لو سيميتريك دو point C par rapport à la droite BD. دونك هنا قلنا لاكس دو سيميتري ديما تنديرو الخط العمودي عليه ديما دونك ديما تيكون بيربونديكولير على لاكس دو سيميتري. ديما التعامد كيكون على محور التماثل بحال هكذا. دونك غنمشيو نرسمو دابا لو سيميتريك du point C. Le symétrique du point C. Donc, هذا هو لو سيميتريك. دونك حنا من الافضل تستعملوا كومبا، ما تستعملوش المسطره في اخذ القياسات. انا غادي نستعمل المسطره. دونك نتوما غتستعملوا كما قلنا الكومبا، غتستعملوا البركال. دابا نوريكم الطريقه كيفاش تستعملوا البركال اللي ترسموا لو سيميتريك دان بوين par rapport à une droite. دونك هذا هو اش؟ هذا هو لو بوين سي بريم. هذا هو لو بوين سي بريم. دونك لو بوين سي بريم لو سيميتريك ها هو سي بريم. دونك لو بوين سي بريم هو لو سيميتريك دو بوين سي par rapport à la droite. دونك هنا غندير هاد لو سامبول ديال ايكيديستون يعني دونك هاد لا ديستونس هادي تتساوي هاد لا ديستونس. دونك من لهنا لهنا كيخصو يكون تيساوي من هنا لهنا. دونك هادوك لي دو ديستونس خصهم يكونوا ايغو. Très bien. Donc la question 2, quel est le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BD. Donc là كملنا هنايا رسمنا إلا لقينا ما بين هاد لي دو بوين اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو لا droite AC'
AC'. Très bien. وكنلاحظوا بان هاد لا droite هاد la droite AC', il coupe l'axe de symétrie en point O, en point O, en point O. مزيان. Très bien. Vas-y, le point après. مزيان. Donc, هنا عطاونا la question. Donc, quel est le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BD? Donc, هنا غادي نقولوا لهم le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BD هو la droite AC A prime C prime. علاش؟ car le symétrique de A par rapport à BD est le point A prime et le point C prime est le symétrique du point C par rapport à la droite BD. Alors le symétrique de la droite AC est la droite A prime C prime. Donc غادي نديروا لهم نكتبوا la justification واخا ما طلبوهاش منا كنكتبوا justification. Donc deuxièmement donc نكتبوا هنايا on a donc les points A' et C'. Les points A' et C' sont les symétriques respectifs du point A et C par rapport à la droite BD, alors le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BD et la droite A' C'. Donc le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BT ou la droite A' C'. Très bien. Donc troisièmement montrer que la distance OA donc غنبينوا بان علاش هاد لي دو ديستانس هاد OA تتساوي OA'. دونك هنا نكتبوا لهم دونك حنا غادي نكتبوا الا بغينا نديروا هنا مونطري يعني بين دونك هذه هي لا ديمونستراسيون غادي نبينوا كيفاش ان هاد لي دو ديستانس سون ايغال غنديروا ديمونستراسيون دونك غنستعملوا الخاصيات اللي شفنا في الدرس دونك غنكتبوا هنايا غادي نكتبوا montrant que OA est égal à OA'. يعني montrant que يعني لنبين ان المسافه تتساوي هذه المسافه. هنا كنلاحظوا بان هذه المسافه كتساوي هذه المسافه. الا بغينا نبينها اش غنقولوا بان نديروا par rapport à la droite ضروري نحدد هذا droite BD. دونك هنا شنو درنا؟ هنا حددنا لاكس دو سيميتري اللي هو la droite BD. Donc par rapport à la droite BD, on a le symétrique du point A par rapport à la droite BD, il y a le point A'. Et le symétrique du point O par rapport à la droite BD, il y a lui-même. Donc le symétrique ديال O هو lui-même, هي O net. Alors le symétrique ديال le segment OA هو le segment OA'. Et puisque la symétrie axiale conserve la distance, alors OA est égal à OA'. يعني تماثل
المحور يحافظ على قياس المسافات. إذا OA تساوي OA'. Donc, par rapport à la droite PT, on a le symétrique de A, du point A, et le point il y a le point A'. Donc le symétrique du point A, il y a le point A'. Par rapport à la droite PT, donc le symétrique de point O, il lui-même. lui-même. Donc le symétrique c'est le point O, c'est lui-même. يعني هي نفسها. علاش حيت كتنتمي لاكس دو سيميتري. يعني اي نقطه كتنتمي لاكس دو سيميتري فان لو سيميتريك ديالها بارابور هاد لاكس دو سيميتري هي lui-même. Donc on a le symétrique du point A par rapport à la droite PD, il y a A', et le symétrique du point O est lui-même. Donc il lui-même, alors le symétrique du segment OA, donc par rapport à la droite, déjà par rapport. Donc alors le symétrique du segment OA par rapport à la droite BT, par rapport à la droite BT et le segment OA'. Donc il a qu'un le symétrique de le segment par rapport à PT ou à le segment. Et puisque la symétrie axiale conserve les distances, يعني يحافظ على قياس المسافات. Alors هذه المسافة كتساوي هذه المسافة. Donc وغادي نكتبوا لهم et puisque la symétrie axiale conserve la distance, alors نكتبوا لهم alors أنا ضروري تكتبوا لهم هذيك لا phrase puisque ضروري تكتبوها. تكتبوا لهم puisque la symétrie axiale conserve la distance, alors أنا غادي نختصروا مباشرة غادي نكتبوا لها alors la distance OA est égale à la distance OA'. La distance OA est égale à la distance OA'. Donc, à dire la démonstration, les deux distances sont égales. Je vais d'abord la quatrième question. Donc, montrer que la droite A C' coupe la droite BT en O. تلاحظوا قال لك نبين بأن هذا المستقيم A', C' coupe l'axe de symétrie en point O. أنا غادي نبينوا علاش هو تيقطع l'axe de symétrie en même point O. علاش؟ Donc هنا عندنا واحد الخاصية في الدرس كتقول لنا بأن le symétrique d'une droite par rapport à une droite. Donc si la droite coupe l'axe de symétrie en un point, alors son symétrique il coupe l'axe de symétrie en même point. نعاودوها بالعربية. Donc إلا عندنا مماثل مستقيم بالنسبة للمستقيم. Donc بحال إذا كان المستقيم تيقطع l'axe de symétrie بحال دابا هاد AC تيقطع لنا l'axe de symétrie en point O. Alors son symétrique يعني المماثل ديالو اللي هو AC' غيكون حتما حتى هو تيقطع l'axe de symétrie en même point. هذه هي القاعدة. إلا عندنا واحد لا دغوات كيقطع لنا l'axe de symétrie في واحد لو بوين، alors le symétrique ديال المماثل ديالو غيكون حتى هو تيقطع l'axe de symétrie en même point. Donc هنا في لا ديمونستراسيون كيخصنا نكتبوا لا ديمونستراسيون. نكتبوا لا ديمونستراسيون. دابا باش نكتبوا لا ديمونستراسيون ديال لا كيستيون 4 غنقولوا quatrièmement نكتبوا هنايا montrant que la droite AC'
coupe la droite BT en point O. Donc montrons, لنبين أن la droite AC coupe la droite BT en point O. Donc لنبين أن la droite AC prime تقطع لنا l'axe de symétrie en point O. مزيان. إذا دابا نمشيو la question 4. Donc montrons que la droite A prime C prime coupe la droite BT en point O. Donc نديرو la réponse. Donc نديرو دابا donc نبرهنو على أن la droite A prime C prime coupe l'axe de symétrie en point O. Donc نديرو دابا la démonstration. Donc نقولو donc on a le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BT. Donc هذا شفناه في السؤال التالي بينا بأن le symétrique de la droite AC هو la droite A' C'. Pourquoi? Car le symétrique de A par rapport à PT il y a A' et le symétrique de C par rapport à PT il y a C'. Alors le symétrique de la droite AC ou la droite A', C'. Donc le symétrique de la droite AC par rapport à la droite BT et la droite A', C'. Donc le symétrique de AC ou A', C'. Très bien. D'abord, et puisque la droite AC coupe l'axe de symétrie en point O, alors son symétrique il coupe l'axe de symétrie en même point. Donc là, on a la droite il كيقطع لنا l'axe de symétrie في واحد le point, alors le symétrique ديالو حتى هو تيقطع l'axe de symétrie en même point, يعني في نفس النقطة. Donc هذا هو البرهان. Donc et puisque la droite AC coupe la droite, l'axe de symétrie BT en point O, alors la droite A', C' coupe la droite BT, les voilà l'axe de symétrie BT en même point O. Donc احنا بينا بأن la droite A', C' حتى هو il coupe l'axe de symétrie BT en même point اللي هي O. Donc هذه هي la démonstration. غادي نكونوا كملنا هاد لا بارتي هذه ديال لا جيومتري. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.